mzalwane. Manibonga igama lenkosi. Impilo yobungcwele futhi bazalwane ikunika iconfidence ukuthetha noThixo. Hallelujah. Amen. Ukhona ixesha lokubana bazalwane yabona kasithandaza. Masengumzekelo kasithandaza nje ngoku sithandaza ixesha elide. Manibonga igama lenkosi. Lixesha nje lokuba uvule inhliziyo yakho. Kukho ixesha kuThixo. Abo bazalwane uthetha amagama amabini uThixo aweve. But yonke lo confidence iziswa kukuphila kwakho ubungcwele. Apho bazalwane masengumzekelo kase kubhlungu kungakwazi ukuthandaza. But ngokuthetha lamagama amabini manibonga igama lenkosi umthandazo wakho uphenduleke. Kukubaluleka kobungcwele empilweni yakho. Hallelujah. Most yabantu into abangela bana bathandaza ixesha elide ade umuntu adinwe ukuthandaze nakhalaze kungenxa yokuthi manibonga igama lenkosi kungabikho impilo yakhe ebungcweleni ukungasokheki ebungcweleni. Once impilo yakho isokheke bazalwane ebungcweleni uzazi. Sase ivile indawo eBhayibhelini ethi kukutata kwafika umprofeti. Ufika kamprofeti wathi umprofeti yolela uzawufa. Zangabe phikisana naye umprofeti wajika wajonga egumbini wathi Thixo ngenxa yendlela ebendiyiphila phambi kwakho andinako kufa. Ichaza ukuthi once uphila ubungcwele uzabana la confidence emsindisweni lakho. Siyavana bazalwane. Yilento okubalulekileyo ubungcwele. Once impilo yakho ingabi nabo ubungcwele malibonga igama lenkosi. Kunezinto ezawuthi xa uya kuThixo zikhawuleze zikuvelele. Njengoba iBhayibheli sithi uSathane ungummangaleli wethu thina singamakholwa. Into yokuqala uSathane uba ungafunda incwadi kaYuda. Izawuthi incwadi kaYuda wakuthi efila uMoses. Kwabakho ubango phakathi komzimba kaMoses. Hallelujah. Ithi phaya wathi xehlayo uMikhayeli ezothatha umzimba kaMoses wathi uSathane nobango ngakumzimba kaMoses. Ubango lakho uSathane kungexesha uMoses wafika kusilwa abantu wazama ukubanantsika ukubohlula wabulala omnye. uSathane wayibhala lonke lucwecweni lakhe. Chaza ukuthi that's why kubalulekile kangumzalwane uSathane uyakwazi ukubamba ngezinto ogqithe kuzo. Kungenzeka usindiswe but always uSathane lokho emane evusa izinto ubugqitha kuzo. Now uba une confidence yobungcwele uzoyazi ukuthi andisaphili isimene esidala ndiphila esimene esitsha. Now izinto ezindala azisenako ukundibamba ngoba ndagqitha kulampilo. But yonke loo nto yenziwa yintoni confidence? Ukuphila ebungcweleni. Futhi ubungcwele into yesibini. Hallelujah. Oke wamva umuntu ogulayo aye kwagqirha. Athi ugqirha ke ngoku ndike nothi komnye umuntu ake ndicela bakhona ogqirha bakhe babethe 6 yenaliti. Awufika kwagqirha athi ke uzawuthi uze ube right sikufaka inaliti uthi hayi andiyifuni mina. Ichaza ukuthi awukaguli nyani. Ichaza ukuthi bantwana bakaThixo ilizwi likaThixo xa lifika kuwe alizukwenza lento ithandwa nguwe. Lizawufika ilizwi likaThixo ezi zinto uzithandayo libe zizo elizisusayo kuwe ngoba kunezinto ezingakufanelanga ozibona zikufanele but zibe zingekho right for ubomi bakho. Now ngumoya ongcwele ozaziyo ezo zinto ukuthi le into akumelanga ikhona kuwe. Hallelujah. Moya ongcwele awufika kuwe. Futhi uyabona mawuthe wafika kwilevel kamoya ongcwele
uzawufikelela kwilevel apho izinto ozithandayo zizawuhambe zihambe ungabi namdla wazo. Futhi even wena ungawazi buvele phi umdla kungenxa yobana akusaphili wena, inyama ifike yafa, kuvuka umoya, uphila kumoya. Now izinto ebezithandwa inyama asakwazi ukwenzeka kuwe ngoba kusaphili wena, ngokuphila ntoni? Umoya ongcwele ngaphakathi kuwe. Sivana abantu. That's why bazalwane kubalulekile ukuthi ndiye ndithi xa ndithethayo uThixo mjonge like iscan. Yesibona iscan. Mawusiya phambi koThixo yazi ukuthi uThixo uma emzimbeni wakho kunento, ukawufika phambi koThixo ufika phambi kwescan. Uyaskena. Akukho nto unokumfihlela yona. Yabona once ube nalo ngqondo uzazi ukuthi umoya ongcwele akho nto ndinokuyifihla kuye. Even nento abendicinga ubana isithene xa ufika phambi kwakho uzayiveza. Uyiveza injongo yakhe ukujonga ukuthi ungabe uyaguquka na okanye uyabambelela. Thixo usithanda kakhulu. Hallelujah. Kuthanda ngayo uThixo. Ukuthandela ukuthi xa ufika phambi kwakhe akubonisa ukuthi njengomntana mleli into. Hallelujah. Bazalwane, ukholo, insindiso, ubungcwele ufuna umuntu oza kubumela. Fani ubungcwele udinga bazalwane ukuba nomtha wokuncama. Navuphila ubungcwele ifubazalana wokhidonga. Ebomini bakho for ubungcwele buphile kuwe udinga ukwakhidonga. Izinto zaziyo ukuthi uThixo akazithandi wokhudonga lokubana ezi zinto angihlangani nazo. Hallelujah. Kwabantu abenza izinto kuba kusenza abantu senza ichomi zabo. Abanye benza izinto kuba kusenziwe efamilini zabo. Ngalo lonke lo xesha umoya ongcwele wona uva kabuhlungu. Ngicela sifunde ngokukhawuleza kule ndawo. Ncwadi yamaRoma 12. Ncwadi yamaRoma 12. Mawungumntwana kaThixo qiniseka. Alungifundela manje. Hloko verse 1 kunesihloko. Yes. Ihambo yomKristu. Now kunehambo bantwana bakaThixo ayo yabantu bonke leni hambo. Noba kungana abantu abaphile emhlabeni bathi le ihambo ayo yabo bonke abantu. That's why mawusindiswa kumelanga uzifanise nabantu. Wena uphila kwelakho ilizwe, wena elingafani neli bahamba kulo abantu. Ihambo yomKristu. Funda mama. Ndiyanikhuthaza ngoko mawethu ngenxa yenceba kaThixo. Yes. Ukuba nizinikele nina ziqu nibe lidini eliphilayo. Into yokuqala mawungumKristu elindeleke kuwe uzinikele. Awungekho ukhonza uThixo ungazinikelanga. Mawukhonza uYesu Kristu uyazincama. Kunendawo eBhayibhelini ethi
wathi xa jonga indlela uyesaphila ngayo wanomdla. Umdla wakhe waqonda ukuthi ndiyarhalela lo tata ehlobo aphila ngalo. Mhlawumbi uYesu ngelaa xesha yayingumntana masithi wathi ndiyarhalela lo mntana ehlobo aphila ngalo nabam abantwana baphile njengayo. Ithi wathatha oonyana bakhe wabasa kuYesu. Wathi ndiyacela apha koonyana bam omnye ahlale ngasekunene omnye ahlale ngasekhohlo. Wathi uYesu andinangxaki noba bahlale ngasekunene omnye ahlale ngasekhohlo, but kungaba kwindebe endisela kuyo bazosela na? Ngoba ma ungumntwana kaThixo kudingeka kwindebe asela kuyo uYesu usele. Awuseli kuzo zonke indebe, usela kwekaYesu. Asukubethanda ukundilandela makazincama athathe umnqamlezo andilandele, ancame zonke izinto. Udade uYesu cebalayo phayo sathandwise nonina akandilungelanga, osathanda inkosikazi yakhe akandilungelanga, osathanda abantwana bakhe akandilungelanga. Ichaza ukuthi impilo yokukholwa yimpilo yokuncama. Kunezinto kawukholwa kumele bawohlukane nazo, ulahlekelwe. Siyamba nabazalwane namhlanje abangafuni ukulahlekelwa yinto ekukholweni kwabo. Ulahlekelwa yinto ayichazi ukuthi xa ithetha ngabazali subakhathalela. Funda ma. Ndiyanikhuthaza ngoko mawethu ngenxa yenceba kaThixo ukuba nizinikele nina ziqu nibe lidini eliphilayo. Unikela ntoni kuqala? Isiqu. Unikela ntoni bangcwele? Nikela umzimba wakho kuqala isiqu sakho. Awungeke ukhonze uThixo ungawunikelanga umzimba wakho. Ngeke. Yebona bazalwane sasawuthandaza. Hallelujah. Ifoni zethu seziyashumayela ngoku. Cha abantu abayiqondi ngenxa basiyabukela nje. Hallelujah. Ziyashumayela. Kuninzi into ezishumayelayo. Unikele isiqu sakho. Ndicinga ukuthi uThixo akudala ube mhle ube nje. Uthi gqiphambi kwakhe unamacici empumlweni, unamacici elwimini, unamacici embhonweni, unamacici zonke indlebe zigcwele amacici. Sithetha ngomzimba, zonke ezantu zenza umzimbeni, wonakalisa umzimba. Kunendawo eBhayibhelini yiye kuba singazoyifuna, nendawo ethi oyonakalisayo lo mzimba wonakalisa ntoni? Itempile kaThixo. Kwaye nayo uyakonakaliswa. That's why xa ngumzalwane sithi asenzi nantoni emizimbeni yethu, because imizimba yethu ayiseyo yethu yekaThixo. Idithi iBhayibheli ayisengowakho lo mzimba bawuzoye ngokaThixo. Awenzi nantoni kuwo. Engakucebisa yona mna kubana itya kakuhle ngoba usawudinga ubuzoshumayela indaba ezilungileyo. Uyawudinga itya kakuhle. Jimba. Ha. Jimba. Siyakudinga nathi. Ngojimba. Zibona nazona. Umzimba wakho unikele. Masenze umzekelo into ebonisayo bazalwane ukuthi hallelujah, abantu abazithandi ngendlela abadalwe ngayo nguThixo bajonge emizimbeni yabo. Jonge izinto abazenzayo.
weya lawo akamashiya wafakuleyo extend amashiya ngoba kawathandi lawo azibonisa uba andizithandi ngale ndlela uThixo andidale ngayo ndizithanda andifuni ithetha inyaniso njalo but the more ueda kulo mzimba is the more ibonakalisa uba andizithandi ngehlobo ndidale ngayo phambi koThixo bazalwane uThixo can-understand uThixo masenumzekelo ndim mna ndibumba wena ndikudale ndiqonda ukuthi ugqiba kwakho uThixo ngowedala wena wathi intoni kutheni kulungile wathi kutheni uchaza ukuthi into elungileyo uzoze uthi ilungile kanti ayinandlebe na wena ka uedayo usiya ke ngokuphambi koThixo uvela phambi koThixo uzibonakalisa ubana wandidala ngemistake noba wawuthe kulungile but mna ndabona uba akulunganga yaphikisa ngidale kahle engena ivibhesi ethi linako ludonga ukuthi kumbumbi walo ndibumbe wrong ichaza ukuthi uthi wena phambi koThixo wena Thixo wandibumba wrong utsho phambi koThixo imizimba abazalwane ibalulekile phambi koThixo asenzi nantoni senzi nantoni haleluya funda mama xesha lamlandi nibe lidini eliphilayo Yes. elingcwele Yes. elikholekileyo kuThixo Yes. leyo ke yindlela yenu efanelekileyo yokukhonza uThixo ngengqiqo Imake niyeva phayo bana indlela efanelekileyo yokukhonza uThixo ndifuna nimamele la ndawo ayikathethi ngespirit esubalekela kuso isathetha ngomzimba ayika most yethu sibalekela uba uThixo ukhonzwa ngomoya sibalekela lapha uba hawu uThixo ukhonza andithi akakhonzwa ngomoya but yonke into ineziqalelo bazalwane most yethu sibalekela uba hawu uThixo ukhonzwa ngomoya uThixo akanangxaki nezinto apha isathetha ngomzimba apha okay funda mama indlela yethu yokukhonza leyo verse 2 verse 2 now musani ke ukuthatha isimilo sabantu beliphakade okwesibini ndiyayiphinda lento kunabantu beliphakade ikazi ukuthi wakusindiswa kumele kube nomahluko phakathi komuntu ongakholwayo nokholwayo akukwazi ukubana okholwayo simfumane fana nongakholwa yazi khona indawo khona asikwazi impilo yakho uthi unoYesu kodwa sibe sibona impilo yomuntu ongakholwayo yahlukanani nesimilo sabantu behlabathi uyabona indlela esizithobe ngayo bantwana bakaThixo ihlabatheli bekumele balifunda kuthi kodwa sihamba siyojoyina lona yazi andithethe ngibukele umtshato ubusenzile umbuzo wami munye abantu bathi basindisiwe why bazalwane thina singakwazi okubana singathathanga into zomhlaba sizozifaka kwezi apha emtshatweni yethu why kutheni lento ukuze kuvakala incasa yethu kumele bakusihambe siyothatha into zomhlaba sizozifaka phakathi thina why bazalwane anasabona ukuthi khona into erongo ngendlela yethu yokukholwa ungajonga abantu abatshatayo namhlanje uzawufumanisa ukwalihlabathi lonke hlabathi lonke
lihlabathi lonke lihlabathi. Uzowamantshaya ngaphakathi, kutheni thina singamakholwa singakhe thina sibe ngumahluko? Why? Ungamisa umuntu ongakholwayo, even bazalwane ezi-university, misa umuntu ongakholwayo babone ngabe ne-stage naba bathi basindisiwe. Akho mahluko. Kwenza umtshato womuntu okholwayo, kwenza umtshato womuntu ongakholwa, akho mahluko. Oh, makasincede umoya ngcwele. Leyazi bazalwane, kunezinto bazalwane, uyabona njengokubana ivangeli kujokwa kangaka. Yabona ivangeli kunezinto, uyabona uba uhlangane kakuhle noYesu, uzawubona uba kunezinto ongasoze udlale ngazo empilweni. Angadlala abantu, soze udlala. Yase ndike nditsho endlini ndithi bazalwane, uba mna ndingayeka ukukhonza uThixo ndingafa. Yayazi andithi andizuva, anditsho, but ndazi bazalwane izinto uYesu andonyule kuzo. That's why noma ndingabona iyi-1 ithukuthukuza, ndiyahamba ndiyolala phambi koThixo, ndirole phambi kwakhe ndithi Moya Ngcwele nothi mna. Ixesha lokudlala ivangeli bazalwane. Ubona isizukulwane sikuso, ndingawuboni usibukele kube buhlungu empilweni zethu. Ngoba le way ihlabathi elikhule ngalo, ekubeni sileqa into zikaThixo sileqa ihlabathi. Ngenxa yokuthi bazalwana sifuna ubuyela enyanisweni. Nandake ndabuza